Vous voulez que je vous parle de Maria ? Allons-y, allons-y. Oui, en fait, je ne sais faire que ça. C'est un arbre sur fond blanc, c'est la beauté sous notre emprise. Mais l'objet et le sujet se confondent et je ne trouve plus mes mots. Écorché par endroits et noueux dans l'autre. Toi, l'arbre lisse sous ton écorce, musculaire dans tes branches. Quand je ne sais plus dire, j'écoute de la musique. Je lis de la poésie et je m'engouffre dans la contemplation de l'art. Belle technique d'assemblage. Comment vivre sans ce prolongement ? Comment ne pas soustraire le reste et se nouer à sa branche ? La beauté est communautaire. La poésie, on te la cloue comme un tapissier sur son écorché. Alors, elle est là, dans tes veines. Dans ta sève collante qu'on lèchera bien comme du miel. Comme un animal qui s'écorche à son tour sur ta peau râpeuse et noueuse. Quand je ne sais plus penser, j'écoute de la musique. Correction automatique de mauvais tirs. Consolation, doudou, exaltation, jouissance. Ça dit exactement ce qu'au mieux on arrive à bégayer tout seul. Ce qui est fabuleux quand on se laisse battre par elle à tout vent, c'est qu'on se sent beau à son tour, c'est du pur enthousiasme. On est gorgé par elle et l'on s'y confond, amoureux. Je m'infiltre dans ta musculature, je me strie, je saigne de ta sève. La confusion est plénitude. Elle nous bascule dans la force obscure de l'éblouissement. Cet onérisme que nous avons créé ensemble, j'essaye de le garder dans la paume de ma main. Ce quelque chose d'orifère qui me bouleverse et qui fait balancer ma vie. J'essaye vraiment et j'y arriverai toujours. L'idée de perte traverse soudain nos esprits. Je saisis mon arme, la pointe vers le ciel, flottant sur un corps endormi. Des draps blancs battaient des ailes pour échapper à la vague montante de ce destin dont j'admirais malgré moi ses contours coulants de cheveux sombres comme la tempête que j'idolâtrais. Ma vie devenait encore une prière posée sur mon dos. Elle était devenue un dieu survolant la couleur. Maria, je ne la vois jamais. Nous sommes victimes des contraintes spatio-temporelles. Nous habitons à une éternité de lumière l'un de l'autre. La réalité a toujours une prise sur nous. On est juste des mobiles à la caldaire, une rotation d'astéroïdes qui ne se touche jamais. Le monde se rit de nous. Elle m'appela astéroïde B612 et pour moi elle fut, elle est encore Moon Girl. Ah, que c'est compliqué. Elle voudrait que je la rejoigne, mais comment faire ? Elle habite un pays aussi étroit et étriqué que notre Alphaville. Béante lumière, squelette dans l'hiver, ombre au printemps. Ces feuilles qui poussent comme des palmes, qui nous écrasent, nous refoulent, nous aplatissent, cadrante étouffante le vertical. L'éventer le châssis, le lacérer le cadre, la fouetter la clôture, l'incipit la soudure l'échancrure, la ligne de fuite, le puits sans espoir de fond. Moi là-bas, c'est exclu. Je serai un suspect des pays extérieurs, vite suicidé ou bien exécuté. Alphaville, Futuropolis sont des machines à broyer du rêve. Et dans le mien de pays, hélas, il n'y a pas un millimètre qu'on céderait pour lui faire de la place. Elle serait une intrusion sur site. On la prendrait pour ce qu'elle n'est pas. On dirait « elle est dangereuse » comme si c'était Mars Attack. Elle serait un corps et un corps extraterrestre. De toute façon, elle serait refoulée, piétinée s'il le faut. Notre voix est une sirène dans son ressac, brinque-ballée, mourante sur la plage. L'étal est à trouver au large, pas en bordure du monde. Toi, mon retable, moi, agenouillé devant toi, mon haut relief. Je serai ta colonne vertébrale, je sommeillerai solide dans la nuit et me glisserai à l'ouverture de tes jours.
Je m'habillerai de tes palmes, de ton feuillage. Je suis prête à porter le pagne et être bonne sauvage. Attache-moi parisienne à ta feuille. Empreint un peu de toi sur moi. Elle se désespère. Elle me demande l'impossible comme si j'en étais des magiciens de l'os. De toute façon, on le sait que ces tours dans le sac sont des tours de passe-passe. Et même si le contrat est signé, qu'on y croit, qu'on a la foi, même avec pacte de rêveurs et crédit décor, photos, scénarios, tutti quanti et crescendo, les prestidigitateurs, à force, perdent leur portée. Les tours s'étiolent et le rire est confondu, désabusé. Toi, détruis en tasseau, vieux cajou, soigne ton lettrage. Quelque chose se joue dans ta boîte, ta mise en bière, ton propre cercueil. Irrigue-toi, réécris-toi, mélange le chiffre et la lettre, retrouve une typographie, prends des coups à la machine, tronçonne-toi, recolle les morceaux dans le désordre. Et le pantin pendu à ta branche, arrache-le. Isole-le, reproduis-le en guirlande et pars-toi de ce trophée. Injuste, elle se contredit. Elle me couvre de mots aimants et les retire en infrabasse. J'ai le mal de mer, mais les étoiles brillent quand même sur la grève. Elle veut du cosmos, oui, il n'en a pas. Elle me parle d'une île où nous pourrions aller. Mais elle comme moi savons que le rêve a ses limites. Et que de territoire vierge il n'existe plus, le réel a aussi puissance souveraine. Elle parle d'une île à peine émergée, plate, une langue de sable, une écume étalée sur le miroir platine. Sous la masse liquide, aimantée par la lune, des étoiles magiques tirent des fils cachés. Elle proclame essentielle ses infimes tensions, craquelure à elle seule visible. La nuit, ici bascule. Une aiguille apparaît, un trait sombre qui flotte, un contre-jour qui meurt. Puis la mer reprend tout. Plomb fondu des méandres, algues aux longs doigts tendus vers les vagues du ciel et le serpent ailé. À l'horizon de Tamara, dans la forme que le hasard et le vent donnent au nuage, ses yeux cherchent toujours le chemin découvert, tracé sur la peine île, oubliée par la mer retirée. Son regard invente un tracé infini vers les déserts, les lacs salés, dont les mirages d'étain cuivré soudent le ciel à la plaque océane.